Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan channel Ayahku Lur. Di video kali ini saya mau mereview sepeda lagi Lur. Ini setelah inden hampir 2 bulanan ini, akhirnya ini sepeda bisa direview. Ini sepeda apa ini? Mari kita lihat. Ini seperti ini penampakannya Lur. Mantap Lur. Sepeda apa nih? Ini sepeda Polygon Xstrada 6 tahun 2021, 2 kali 11 speed teori. Langsung saja mari kita cek satu-satu apa saja part-partnya dari sepeda yang terbaru nih. Oke, langsung saja mari kita cek satu-satu Lur. Kita mulai dari bagian framenya. Ini Polygon Xstrada 6 tahun 2021 ini sudah menggunakan frame alloy ALX XC 27,5 mm dengan warna krem perpaduan hitam dan coklat. Bentuk headupnya sudah taper ini Lur, mengerucut semakin lebar ke bawah, dan untuk kabelnya sudah inner semua masuk ke dalam framenya. Sedangkan untuk bottle cake-nya ini ada 2 tempatnya, di bagian bawah dan di frame di tengahnya. Nih. Kita lanjutkan, kita turun di bagian forknya. Forknya ini sudah ada ini Lur, lockoutnya. Ini ada 2 tombolnya, preload sama ini knop lockoutnya di kiri kanan. Ini dari SR Santor XCR 32 dengan travel shocknya 120 mm, cukup panjang juga ini Lur. Di sisi kanan ini ada tulisannya speed lockout. Ini kemungkinan ini maksudnya ada knop di atas ini untuk settingnya, untuk kekerasan sama keempukan shocknya. Ini lebih mudah di settingnya, lebih cepat, nanti tinggal digeser di itunya, pengungkitnya di knopnya itu. Ini cukup mudah Lur untuk pengoperasiannya, tinggal digeser knopnya. Selanjutnya mari kita bergeser ke atas ke bagian kokpitnya. Kita lihat handlebarnya. Di bagian handlebarnya ini cukup panjang Lur, dengan ukuran 760 mm kali 31,8. Ini dari Entity Sport alloy. Stemnya juga dari Entity dengan ukuran 45 mm kali 31,8. Sedangkan hand gripnya juga dari Entity, karet warna hitam dengan motifnya ini kayak kotak-kotak ini. Di bagian group setnya, sepeda ini sudah menggunakan Shimano Deore. Kita cek di bagian shifternya. Ini shifternya menggunakan Shimano Deore M5100. Ini seperti ini penampakannya untuk 2 kali 11 speed. Ini yang sebelah kanan ini 11 speed untuk bagian belakang. Yang sebelah kiri ini 2 speed. Shimano SL M5100 made in Indonesia. Sebelah kiri ini buatan Indonesia. Sedangkan untuk yang di sebelah kanan ini SL M5100 made in Japan. Di bagian pengereman, sepeda ini masih menggunakan produk dari Textro HD M275 hydraulic disc brake. Masih menggunakan mineral oil. Kiri dan kanan produknya Textro semua.
ini lumayan cukup pakem. Kalipernya juga dari produknya Textro, ini satu paket lur. Untuk rotornya yang bagian depan juga dari Textro seperti ini. Sedangkan di bagian belakang untuk kalipernya juga menggunakan produknya Textro sepaket dengan rotornya. Jadi semuanya di bagian pengirimannya ini memakai Textro M275 hydraulic disc brake. Di bagian hub depannya ini sudah alloy, sudah quick release push. Free hubnya bagian belakang juga alloy lur, sudah quick release juga. Di bagian cranksetnya ini juga dari Deore lur, dengan seri yang sama yaitu 5100. Ini dengan panjang crank armnya 170 mm, dengan pedal bawaannya ini masih plastik lur, dengan reflektor di bagian kiri kanan pedalnya. Sedangkan untuk BB-nya ini juga sudah Hultec, sudah memakai laker, jadi lebih ringan kalau buat goes. Untuk pengoperan giginya di bagian depan FD-nya ini juga dari Shimano Deore M5120 untuk 2 tingkat kecepatan. Selanjutnya kita lihat rantainya. Rantainya menggunakan KMC X11, warnanya chrome nih, mengkilap. Untuk bagian pengoperan gigi di belakangnya ini sprocket belakangnya ukurannya 1142T. Ini juga dari Shimano Deore CS 5100 nih. Ini sepaket ini dari Deore M5100. Sedangkan untuk bagian RD di belakang ini juga dari Shimano Deore yang serinya M5120 untuk 11 speed. Mari kita lanjutkan ke bagian wheelsetnya. Ini di bagian wheelsetnya kita mulai dari bannya lur. Bannya menggunakan NTT juga, NTT yang serinya Speederbike dengan ukuran 27,5 kali 2,25. Cukup lebar juga nih tapaknya lur untuk sepeda XC. Sedangkan untuk velgnya dari X15 yang double wall, bahannya alloy, lebih ringan juga ini. Selanjutnya kita beralih ke bagian seat post. Seat postnya ini juga dari NTT, ini alloy juga lur. Sedangkan untuk saddle-nya juga dari NTT, ini yang serinya NTT Void. Di bagian seat tube-nya ini ada lubang yang ditutup karet. Ini fungsinya buat kabel. Nanti kalau seat postnya mau diganti yang model hidrolis, jadi nanti buat naruh kabelnya lewat lubang ini. Seperti itu tadi back check dari Polygon Xtrada 6 tahun 2021. Semoga dapat bermanfaat lur, khususnya kalian yang sedang mencari referensi tentang Xtrada 6 terbaru ini. Tetap dukung channel ini dengan klik tombol subscribe-nya. Tetap semangat bersepeda. Ayo guys lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.